Naimbag ngal daw yu gagayem ken kakabsat. Agyaman tayo kanapo Diyos, tagkakadwa tayo manen, kada ito'y 3 nga bulan, tapno adalin tayo, dagiti napapateg nga leksyon, nga naisaganang agpay kada tayo, kada ito'y nga quarter, iti bulan, iti Hulyo, Agosto, ingano iti Setyembre. Dawatin mi, nga kang kanayon ko mga kakadwa tayo, ket numabalin, ket awisin nyo pa'y, dagiti gagayem yu, nga kadwa tayo met nga giinadal. Siyak gayen ken kakabsat ni Pastor Eli Rafanan, kadwak ditoy ni Pastor Leo De Leon, ken ni Pastor Ray Orbe. Dawatin tayo nga ni Pastor Ray, isuna iti mangted iti kablaaw, santo ni Pastor De Leon. Wen kakabsat, naimbag ngal daw tayo amin. Daytoyen ti kararagsakan na panagadal ti sao ni Apo Dios, agsipud ta sangsang kamay sa tayo nga iturong, dagiti pampanunot tayo, dagiti rikna tayo ken kuana, tapno may talo tin espiritual na panagbiag tayo, iti pan nakipagpagna tayo ken Jesus. Maragsakan kami, makiadamanen kada kayo, ay eten agagayen ken kakabsat, tapno itultuloy tayo ti panagadal kadagiti sasao niya po Diyos, kadagiti kumaaki na pudno nga maamuan tayo, isudat mangidalan, iti na espiritual na panagbiag tayo, amang isagana kada tayo, agpaay ti may kadwa, ay na. Naimbangal daw tayo. Agdumog tayo, kakabsat, agkararag tayo, managayat a Diyos sa mami ni langitan, umasidig kami ken ka, tasika, iti gubwayan, iti kinasirib, manakaamo, kaya tagapuken ka, o Diyos, dalen mi dagiti saom, at babayin ti Espiritu Santo, may pakaawat kada kami, tumisu, mapanakaamo ken ka. Benisyonam, tumunggal may sa kada kami, ita, akanito, at sapi ka dita, marik nami, ti ayat mo, ken kaadam kada kami. Pakawanan na kami kadagiti basbasol mi, dagiti dawaten mi, ken Kristo nga Jesus. Amen. Amen. Dawatin tayo ken Pastor De Leon, nga isuna iti mangibasa, iti paset amayulo tayo itatangalawas. Iti umunang Juan, Kapitulo 3, versikulo 1, kastiman ti kunana. Kitaan nyo no anya akita ti ayat, tinsagot kada tayo ti Ama, tapno managan tay anak ti Diyos, ket anak na tay nga rod. Gapu ito'y tilubong saan na tay nga mammo, gapu tay iso saan na anaamuan. Iti intayadalen kakabsat kada ito'y 3 bulbulan. Ket isu dagiti sursuro ni Jesus. Kitagyaman tayo ta daytoy nga lawas, iti intayadalen ket iti leksyon nga iti paulo na ket ti naayat an nailangitan nga Ama. Iti sao nga Ama, ket maysa a napateg nga balikas. Ni Apo Jesus idi adadtoy rabaw ti daga, ket inusar na daytoy sao nga Ama. Iti nasurok at 130 times. Kayat na nga rin nga sawen, kadayjay abilang, kayat na nga isuro kadagiti anak ni Apo Diyos akas ti paset amayulo tayo. Nga datayon dagiti anak na, ket masapul nga amwen tayo no kasano dayjay panangawag tayo kadayjay nga Ama. Ama. Isu nga napatag dayto nga leksyon tayo ijay libro iti Mateo Kapitulo 6 versikulo 14. Inayaban ni Apo Jesus iti Ama nailangitan nga Ama. Iti libro iti Juan 6:57. Inayaban ni Apo Jesus iti Ama asibibiyag nga Ama. Nga Ama. Ket nang nangruna iti Juan 17 versikulo 25, inayaban ni Apo Jesus nga daytoy nga Ama ket nasantuan nga Ama. Ngem apay nga inayaban na ti Dios nga Ama. Daytoy gamin relasyon iti Ama. Ket may saan na deket kadatayo. Datayo nga Pilipino nang nangruna kadatayo nga Ilocano. Gagayem ken kakabsat. May sa nga dakkel abanag dayjay sao nga Ama. Daytoy nga Ama ket isu iti mangbukel.
iti pamilya. Oo. Daytoy nga ama ket isu iti pakakitaan iti ayat. Daytoy nga ama isu ti pakakitaan ti proteksyon, mangited iti talged, mangited iti dayjay kunatayo nga amin a pagkasapulan. Iti kapaypaysuanan na, iti ama mangited dayjay kunatayo nga identity iti pamilyana. Kinasasino Iti nga. apilyedong Pastor Ray, ket naggapo ken ni tatang mo. Mm. Kastamot ken ni Pastor Leo. De Leon, ti tatang na, nga te De Leon nga ro di apelyedo na ited kanya na. Kaslamat kanya, kadatayo amin. Naggapu dayjay nagan tayo, no adda tinaisilpo kadayjay nagan tayo, so dayjay apelyedo tayo, Gapu. kadayjay naggapu ijay apelyedo iti Ama. ama tayo. Ngarod, kaday to'y leksyon tayo itatang lawas. Adalin tayo kakabsat, no anya iti insursuro ni Apo Jesus, maipanggap kaday to'y adyos nga ninaganan na Ama. iti ama. Ijedaan na tulag, sanda nga mabalin nga balik santa na santuan launay. Dayjenagan iti Diyos. Maisurat nga isu iti dayjay capital letters of upat, Pastor Leo. Y, H, W, H. Awan iti vowel na ta nasantuan launay anagan dayjay. Tapno maipronounce da, inikanda dagiti nagbabaetan, dagito nga letra nga upat, tapno nagbalinin nga Yahweh. Yahweh. Dayjay Yahweh iti daan atulag, ket nasurok iti nausar iti nasurok 6,000 times. Kayat nangarog nga sawen, daytoy ket napataglaunay. Ngimidin nga isimreken ni Apo Jesus, insuro na nga dayjay nga Diyos, nga iti baga digiti daddo mga tataw nga adayo launay, ket masapul nga addan iti nadekdeket a relasyon na kadagiti anak na, ket inayaban ni Apo Jesus, daytoy nga Yahweh a Diyos, iti anya, Ama. Ket daytoy adalen ta itata, maiturong kada tayo, Pastor Leo ken Pastor Ray, gagayem ken kakabsat, dayjay umunag apan nakaamam tayo, no sino daytoy a Diyos nga inayaban ni Apo Jesus iti Ama. Iti kapaypaysuanan na datayo nga ama iti familia. Ket napatag. Injak amuno apay ket di nga inyun unada iti kalendaryo dayjay Mother's Day. Santo sumaruno dayjay Father's Day. Ket idilaeng June 15. Kada ito yung atawen, pacheck Pastor Ray, pacheck Pastor Leo, nga nakadado iti naawat yung greetings agsipod ta dayjay nga aldaw, Domingo nga malagip po dayjay nga aldaw. Isu iti Father's Day. Aday iti maysa nga greeting nga kayat ko nga basaan, tapno mangiladawan dayjay earthly father, nga basit laeng nga mangiladawan dayjay panakamamu tayo ka dayjay na Diyosan nga ama. Padasek nga alaen kakabsat ket basaek English daytoy kunana. What is a dad? A dad is someone who wants to catch you before you fall. But instead picks you up, brushes you off, and lets you go to try again. A dad is someone who wants to keep you from making mistakes, but instead lets you find your own way. But even though his heart breaks in silence when you get hurt, a dad is someone who holds you when you cry, scolds you when you break the rules, shines with pride when you succeed, and have faith in you even when you fail. No day dyan nang isurat kada ito'y Pastor Ray ken Pastor Leo. Nga inladawan na day dyan nailasagan nga amana.
is so high, anya lakit din nga nagpintas, nga daytoy nga Diyos, Yahweh, ket itatan, mabalin tayo nga ayaban iti Ama. Ama. Kahit kuman, Pastor, layo nga basaem iti Matthew 7, Kapitulo 7, versikulo 11, ingana iti 7 ingana ti 11 iti Matthew. Kasi man ti kunana iti Matthew 7, versikulo 7, aging gana 11, ay etan agagayam ken kakabsat. Agdawat kayo ket maikkan kayto. Agsapol kayo ket masarak kayto. Umawag kayo ket mailukatan kayto. Tati siya sinuman nga agdawat umawat ket ti agsapol makasarak ket ti umawag malukatan to. Asin no ti tao nga dakada kayo, ano ti anak na dumawat kumati tinapay, iso ikkan na timay sa abato. Wano dumawat kumatimay sang ikan, iso ikan nanto timay sang uleg. Ngarod no da kayo, idinto adakes kayo amuyo timangted kadagiti nasayat asagsagot kadagiti annakyo. Saan aya nang nangruna pay ni amayo nga adda sa dilangit amangted kadagiti nasayat abanbanag kadagiti agdawat kenkwana? Nagpintas dayjay panangi sao ni Apo Jesus. Nga dayjay bagana ket dagijay na imbag nga attributes kababalin iti maysa nga Ama. Dayjay sa lutsud na, adda kada kayo ti mangted iti tinapay, no iti dawaten di anak mo, anya mangted ti bato, no ti dawaten di anak mo ket tinapay. Ti amahan nga ramidin ti kasya. Wenno dayjay sa lutsud na kuna na, adda kada kayo iti mangted ti ulag, no ti dawaten di anak yu ket ikan wenno lamas. Amo tayo nga ngaramidin ti maysa nga Ama dayjay. Nga magsipud ta dayjay nga sao nga Ama ket nga ayat. Intuloy ni Apo Jesus nga kunana, uray da kayo nga Ama. Pastor Ray may isa ka nga father. Pastor Leo may isa ka nga Ama. Talot anak mo, Pastor Ray. Dua mo, Pastor Leo anak mo. Upat kanyak. Hinig nga lalaki. No dumawat da, iti kayat tayo nga ite, dayjay nasisya at ngem dayjay dawaten da. Tapay, dayjay iti ugali iti maysa nga Ama. Ngem aday iti problema. Tada dayjay maysa nga kanta, Pastor Ray, kay to see thy face. Kang kanayon tayo nga daw-dawatin, Apo, pakita man. Tarigagay iti maysa nga tao nga kayat na nga makita dayjay na ayat, na dungo, na asi nga Ama. Isu nga dayjay nga tarigagay tayo, binukal dayjay tarigagay ni Moses. Anya ti kunana ni Moses? Ipakitam kanyak. Apo kunana. Di la mabalin ipakitam kanyak day tarupam. Ti sungbat ni Apo Dios ket anya. Saan nga mabalin? Saan nga mabalin? Saan tayo makita iti Diyos? Iti may nga rason no apay nga imay ni Apo Jesus. Ket adday iti misyon na. Pastor Ray, isalaysay mo man kada kami. No, anya dayjay nga pakakitaan dayjay na dungo na ayat arupan ni Apo Jesus. Ken anyamit dayjay misyon ni Apo Jesus. Tapno maawatan tayo daytoy man Ama nga dayjay lami. Nagimbag nga sa ludsud, Pastor, ta ni Apo Isus, ti kaadana iti nagbabaitan tayo. Uray pa iti tiyempo dagiti Israelitas. Iti kaadda ni Apo Isus kadakwada, isun iti nang nangruna apan nakaamuda, pan nakakita da, pan nakariknada ti buya ken langa ni ti Ama. Numan pa'y binalusingsing ti kabusor, iti beneg ti dakkel pa nagbinosor, binalusingsing ni Satanas, ti pan nakaammo ti tao, no anya nga klase abuya ti Diyos, Ama. Nga ti Diyos Ama, ti pan nakamuda, ket nauyong, naimot, mangidumduma,
Adamin kang kuha nga negative nga panakaamo. Ngem iti kaddan ni Apo Isus iti nagbabaitanda. Dayjay ti panangipakita ni Apo Isus nga ti Ama ket saan nakasjay. Kaya't nga baliwan ni Apo Isus iti buyak nila nga iti panakaamo dagiti tattao iti Ama babaen ti kaadana. Isu nga ti kaadda ni Apo Isus kadakwada ket nakita da iti pagisu nga kababalin ti Ama. Nga ti Ama na ayat na dungo akas kunayo manangaasi managtaripato a Dios mamakawan a Dios. Tati Dios Ama mamakawan nga suday jay ipakita na ti pudno a panagayat na kadakwada. Ngintun pakawanem ti maysa nga tao ket ikam ti another chance, di may Una. Kabsat. So intun pakawanem ti maysa nga tao ikam ti another chance. Kastamot ti Ama akas ti panangipakita ni Apo Isus kadagiti tao nga ti Ama mamakawan ket mangtedpay iti maminsan adaras. Kas kadayjay panangiladawan ni Apo Isus ti panangistorya na ijay pangarig nga ti Ama ket adda nga ururayon na dayjay anak na nga yawawan. Nga sadyay nga kitkitaan na kan ururayon na bigat aldaw rabii no kaano ti panagsubli na. Aging gana nga idi nagsubli makababan ti istorya inarakop na insubli na di dating estado ken lugar na dayjay anak na. Kasjay iti panangipabuya ni Apo Isus ken ni Ama. Dayjay listoryang pastorya niya, dayjay sursuro nga binalbaliwan ti kabusor ako nam. Isu iti nagbalin nga ugali dayjay kabsat dayjay anak nga nayawawan. Ta iti kayat dayjay manong idi pimanawen ni ading. Ket dayjay Ama lipaten na kuman. Ta nagdesisyon nga rod dayjay kabsat na nga pimanaw. Nga haan na nga maawatan dayjay tirikrik na tayo haan na nga maawatan no apay nga kasjay ti panang tratar jay Ama dayjay kabsat na nga nagsubli. Isu nga inted ni Apo Jesus dagitoy nga pangarig. Uri di kababalin na, uri sursuro na, amin nga inaramid na tapno maawatan tayo, dayjay nasaya at launay di panangiladawan mo, nga dinadael ni Satanas a kababalin ni Apo Diyos Ama. nga isu iti Ama. Nagsayaat dayjay sursuro na nga ni Apo Diyos nga isu iti Ama. Nga intun ti maysa nga managbasol ket agbabawi, agsubli, saan na lang nga pakawanan? Isubli na iti amin Yes. karbengan na sakbay idi nga napukaw. Dito ti naimbag nga kababalin ti Ama. Uy. Naimbag adamag. Nga ti kadda ni Apo Isus isu iti panangi linteg na He revealed the true character of the Father. The presence ni Apo Isus kada tayo. Ti makitak pa dito nga maysa, apakakitaan, Pastor, kakabsat ti ayat ni Apo Dios. Isu dayjay panangited na nga mismo kin ni Apo Isus. Inted na ni Apo Isus, tapno alain na dayjay lugar tayo, tapno maisubli na tayo matlaeng, ijay lugar anapukaw kada tayo. Ito'y amakita ti dakkel, apanagayat kat panunot kasla, no panunot laing anatawan, nagrigat nga ited mo data may isang anak mo, agpaay ti sabali. Ket daytoy iti pakarkodan tayo. Iti ayat ni Apo Dios. Ket daytoy haan lang nga di panangited na duti ket pay uray iti panakailansa ti anak na nga ni Apo Isus di cross. Ipakita na ti dakkel nga ayat ni Apo Dios kada tayo. Isu nga Bueno, isu nga Pastor Ray kan Pastor Leo niya nga dayjay misyon ni Apo Jesus ket buklin na nga imay tapno datayo nga managbasol ket masursuro tay manen nga maawatan no sino dayjay nga Ama nga adda iti langit dayjay nailangitan nga Ama tapno dayjay pan nakasursuro tayo isuntumeten dayjay pan nakaisubli tayo manen dayjay naan-anay nga panagayat
Naan-anay a panagtalet, naan-anay nga panang respeto. Tati kayat ni Apo Jesus pa nga isuro ditoy, dayjay sa unga ama, it denotes respect. Ket agsipod ta dayjay ama ket masapul a respetuan. Inpakita ni Apo Jesus no anya nga talaga dayjay kababalin iti ama. Tapno iti maysa nga managbasol akas kada tayo. Ket raumen tayo, respetuan tayo, ayaten tayo ti ama. Ada DJ kahit mong ibagat tayo, Pastor. DJ ko, Pastor, DJ, amo tayo nga ni Apo Isus, impakita ni Apo Isus ti pudno kababalin ti Diyos. Ama nga naayat. DJ langan ayat, isu iti kangrunaan nga iparik na ti ama kada tayo babaen ken Jesus. Tayo suday ti kangrunaan nga pamayan tapno mapagsubli na tayo iti Dios. Saan nga pinilihan nga detay bubuteng, saan nga kampilan, saan nga oray pinilitan, saan nga detay rigrigalo, saan nga nyaman na banag, nudikit di mapagsublita tayo nga managbasol ni Jesus ken ama babaen ti ayat. Maguyugoy tayo. Nga idaton, isuko ti biyag tayo, kaya nagsubli tayo kung kuha na babaen ti ayat. Gapo dahil ko ng pastor, nga ipakita na ti ayat na, ti ama, gapo kin ni Jesus, ti ipapatay na. Ti mission ni Apo, isusan lang nga dahil panangipabuya na, panangipakita na, ti kababalin ti ama, no dikit uray pa ti panagserbi, uray pa ti dahil panagsakripisyo, ken panangipakita na ti pudno nga kababalin ti panagbiag ti maysa Kristiyano. O, saan lang nga dayjay. So nga, dito nga leksyon tayo itata, nga dadalan tayo, ti kangrunaan na misyon ni Apo Isus, no apay nga ditoy, iso dayjay panangipakita ni Apo Isus, ti pudno, a kababalin, ti ama, nga dinadael ti kabusor. Tapno, may ladawan tayo ti pudno, kanumiso, a kababalin, ti ama, kada tayo. Tapno ang dadayjay gundaway tayo nga agsubli keng kuana nga maadaan ti isusungbat ti ayat na nga napudno a panagserbi natalugod nga panagsehan nga mapilpilit nga ti motivation am amin no apay nga isukot iti biag ta keng kuana ket gapu dayjay panakarik na tayo ti ayat ni ama kada tayo babaen ti kada ni Apo Isus. Wait. Dayjay imbaga ni Apostol Pablo ket ti ayat ti Diyos. Isot mangpilit kanyak ko na kay. Yeah. Iso nga dayjay panangsurot ni Apostol Pablo ket gapo dayjay ayat. Agsipud ta daytoy nga ayat ayatan agagayem ken kakabsat. Saan laeng nga imbaga ni Apo Isus? No di impakita nga talaga ni Apo Isus kadakwada, imparikna na kadakwada ti panagayat ni Apo Dios babaen dayjay panakaited na kada tayo nagbiag dito ilubong. Tapos iparik na. Dahito yung ayat ni Apo Diyos. Gusto, kuna na ito kat eleksyon tayo ti maysa nga panangiparangarang ni Apo Diyos ama ti ayat na kada tayo ket isu dayjay panangibaon na ken ni Jesus tapno ited na ti biag na. Bagay, agpaiso. Saan nga amin nga tao ket nasagutan ti kabailan na nga itutibiyag na ti maysa nga banag. Uno ti maysa nga kabsat, uno ti maysa. Mabalin nga arami din nakasta. Ngam ni Apo Isus, isulaeng ti nakabalin nga inang itutibiyag na kadagiti amin nga tattao tapno masubot ken maisublida ken Jesus. Saan ko kabailan di jay? Hamo kabalaom makabail kanya tayo ni Apo Isus laeng ti makabalin nga nang itutibiyag na tapno masubot na tayo. Kan may subli na tayo kinama. Iti kang kanayon nga us-usa rin tayo nga memory verse. Manipod di ubingap. Dayjay kasimplian, God is love. Isu nga uri no kitain nyo digiti am amin nga sursuro ni Apo Jesus. Kitain nyo digiti am amin nga datdatlag nga inaramid ni Apo Jesus. Kitain nyo digiti am amin nga pangarig ginted ni Apo Jesus. Isubli na digitoy, ije bersikulo nga, ti Diyos isot ayat.
Mm. Idi, ti tao, akas tinbagang Pastor Ray, iti pan nakaamuda ket han nga ayat iti Diyos. Mm. Isu nga into no nagbasol di tao, taramidin na ket umadayo, Oh. taagbuteng. Iti normal nga ramidin iti tao, di agbuteng, ket umadayo iti Diyos. Isu nga uray pa'y ijay Genesis aya, idi nagbasol ni Adan ken ni Eva, Naglamon dayjay nga ayat iti Diyos, isu iti napan ng sapol kanyada. Yeah. Ket uray pa yun, ito'y imayen da ito leksyon tayo, iti baro nga leksyon tayo tata. Ayat. Ti number 1 kababalin iti Diyos Ama, isu dayjay ayat. Ayat. Ket iti ayat, agisagot. Mm. Ket akas Ama, dayjay isagot mo kadayjay anak mo akas ti kunak itatay, isu dayjay kasasayaatan asagot. Mm. Ket agsipod ta ni Ama, Yahweh. Ket insagot na dayjay kasasayaatan asagot. Mm. Juan 3:16. Takas talaunay iti Panagaya. panagayat iti Dios iti lubong. Mm. Inted na iti anak na nga bugbugtong. Dayjay yaay ni Apo Jesus ditoy, ipakita na kada tayo dayjay pudno akababalin dayjay Ama. Ama. Dayjay panangited na, dayjay panagtulnog ni Apo Jesus, tapno iti may salaang amisyon. Maamuan tayo, nga dayjay nasantuan, si bibiyag, na ilangitan nga Ama, nga dayjay langit ket, ay ayatin na tayo. Kitagsipod tayo, ayatin na tayo. Dayjay kunamtat tayo, Pastor Leo, tirik na ni Pablo, mapilitan, nga ayatin na met dayjay Ama, tanariknanan, Mm. dayjay number 1 nga attributes. Si Diyos. Dayjay. Ama. Anya naging gagayem ken kakabsat anya. Nga daytoy umuna nga paset iti discussion tayo. Ket naitalmed tayo, napaikpakaammo tayo dayjay number 1 akababalin iti Dios. Dayjay Ama tayo nga dayjay langit. Dayjay man nakabalin amin ayawe nga isuket Mm. ayat. Ayat. A Diyos. Awan iti agbuteng, agsipod ta ti Diyos ket isu iti Ayat. ayat. Ket agsipod ta isu iti ayat, guyuguyin na tayo amin. Mm. Kaslalaman may nga batong balani, may nga magnet, dayjay nga ayat na, ket ipukus na kada tayo, nga kitain tayo isuna, babaen ken Kristo, tapno masursuro tayo may Nga ayat. nga gayat. Gagayem ken kakabsat aket puuden tayo iti apagbiit daytoy nga nasayaat nga diskusyon tayo kadabasit iti ipakaammo iti Hope Channel nga agpaay kada tayo. Presenting the best news in the world. You're watching the Hope Channel. Patsen mi kakabsat nga da kayo nga gururay dita ket agyaman kami launay iti inadal tayo sakbay tayo nga nag-break ket isu dayjay napaneknekan tayo nga ni Apo Jesus ket isu ti may tapno isuro na kada tayo Pastor Leo, Pastor Ray. Dayjay kapapatgan nga kayat tayo nga maamuan akababalin Si Ama. ti Ama. Nga isu ita niya. Ayat. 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 Na ayat nga Ama. Ket dayjay nga ayat kanayon nga isuro ni Apo Jesus. Ket kuman Pastor Leo nga isurom kada kami ti panagpatpatuloy tayo digiti dadto mapay kababalin iti Dios. Ti Dios Ama nga insuro ni Apo So, Jesus. Jesus. Sakbay tayo nga sungbatan dito, Pastor. Kahit kuman nga basain dito'y Matthew Kapitulo 6, versikulo 25 aging ganat 34. Kasto iti ko na.
gapuna kunak kada kayo. Ditay naagawa iti maypay ti biyagyo, no anya ti kanin yun to, no anya ti inuman yun to, kan uray ti bagiyo, no anyan to ti kawasyo. Saan aya anang nangruna ti biyag ngam ti pagtaraon, kan ti bagi ngam ti kawes, imutagtagan nyo dagiti tumatayab ti langit, adida agmula, dida agani, kat dida agurnong kadagiti kamkamalig, kat ni amayo ang nailangitan, taraunan na ida. Saan kayo aya ang napatpatag unay ngam isuda? Ngam asino kada kayo ti makabalin, agapot ti panagagawa ang mabalin anayunan na ti sangkasiko ti rukod ti katayag na. Kat ti maipapanti pagan anay, apay-apay na agawa kayo. Usigan nyo dagiti liliryo ti talon, no kasano ti panagdakkel da, saan da nga garamid kat di damat mambi. Ngam kunak kada kayo, nga uray pay ni Solomon agraman ti suamin a kinadayag na, saan ang nakawusan akas maysa kadakwada. Kat no ti Diyos kasta ti panangkawas na ti ruot kadagiti taltalon, nga ita agbyag kat inton bigat, may isungrod ti dalikan, saan aya anang nangruna ada kayo akawusan nanto, o da kayo basitan pamati. Di kayo nga rod agagawa akon kunayo, anya ti kanan minto, wano niya ti inuman minto, wano niya ti pagananay minto. Dadagiti intil ipang pangruna da sa pulan amin dagitoy abanbanag, ani amayo anay ilangitan amuna ti pan nakasapulyo amin dagitoy. Ngambiruken niyo muna ti pagarian ti Diyos, ken ti kinalinteg na, ket isu amin dagitoy abanbanag, mainayon danto kada kayo. Saan kayo nga ron nga gagawa, iti maipaital daw aso maganad, tatal daw aso maganad, agawaan nanto ti maipaiken kwa na, umdas ti dakes, nga da iti tunggal aldaw. Amen. Makita tayo dito Pastor, ay eten agagayem ken kakabsat. Nga iti panagayat ni Apo Dios, may sa kadagiti panangipakita na dito, iso da panangitid na kadagiti kasapulan tayo. Taripatun na tayo kadagiti amin akasapulan tayo. Tadagito dagiti nang runa akasapulan ti tao. Inumain, kanen, pagkawes. Ket kunan na ni Apo Isus nga, no biruken tayo muna ti kinalinteg na, ti pagarian na, mainayon to amin kada tayo dito. Halangar nga dito ti maited. No di kat mainayon kada giti ited na pay asab sa bali Pastor Orbe. Dito ti makita, tano kitain tayo ay iten agagayam ken kakabsat. Idi parswaen ni Apo Dios iti lubong, inununa na nga muna nga naramid dagiti kasapulan ti tao. Naramid na ti kaykayo, adata ti angin, amin. Ket idi nga naramid den amin a kasapulan ti tao, idi muten nga inarabid na ti tao. So nga idi may maramid den ti tao, awanan ti biruken na, damot tayo. Damot pagtaraon nan, at damot tayo ang sen na nga anginan, at damot ijiti naman, at dami na yun. Napagyanan nan. At napagyanan nan. Dahito'y timaysa kadagiti panangipakita ni Apo Diyos, ti panagayat na. Isu nga ditoy, iti insalaysay mo Pastor Leo, isursuro na ti leksyon tayo dahil panagtalek. Gawin, Pastor. Naayat iti Diyos Ama. Ngem, iti isursuro ni Apo Esos, dahil panagtalek. Kang kanayon nga, actually, I will have to admit it, dahito iti favorite nga text ko, dahito iti favorite nga kanta, ang nangalaan da ka dahito text ko. Dahil Pastor Ray, dahil his eye is on the sparrow. Kuna nakit, apay nga agbutengak, apay nga agamakak. No daytoy nga Dios ket kitkitain na digiti tumatayab. Kets awan iti matnag uray may sa kadagitoy nga saan nang ammo. Dayjing kanta ko na ket agtalekak. Why should I feel discouraged? Umay kada tayo nga rod daytoy isursuro na teleksyon tayo gagayem kang kakabsatan niya. Nga inton no makita tayo daytoy inayon mo Pastor Leo akababalin akasinsuro na Apo Esos.
Dayjay man naayat, ngayon suro ni Pastor Ray, ket agsipod ta naayat, ited na dagiti amin a kasapulan digiti anak na. Agkasapulan tayo titaraon, Pastor Ray ited na. Agkasapulan tayo iti pagananay, ited na. Pagkasapulan tayo dayjay inuman, ited na. Pagkasapulan tayo dayjay pagyanan, ited na. Ngem, iti intid na nga kondisyon, iso dayjay biruken tayo nga umuna. At dayjay iyon una tayo gagayem ken kakabsat, iso dayjay panangbiro kadayjay kinalinteg iti Dios. Actually, inualaen tayo daytoy akit dayjay panangbiro tayo kadayjay Dios nga isu iti ama tayo, nga isu iti naayat kada tayo. Tapno dayjay panangbiro tayo kadayjay nga Dios nga agay-ayat kada tayo. Saan tayo nga agbalin akas kadagiti awang pamati na ni Apo Jesus in ladawan na akas dayjay basang Pastor Leo dayjay awan iti pamati na iti Dios nga ama iti anya Hintil. versikulo 32 tadagiti hintel. Ngem Pastor Ray, Pastor Leo da tayo gagayem ken kakabsat saan tayo nga hintel. Tapay naibilang tayo nga anak iti Dios na ilangitan nga ama ket datayon dagiti anak na. Nga rod iti kuen tayo agtalek tayo. Tapno makita tayo daytoy naan-anay nga adal tayo itata malagip yu dayjay kapadasan ni Apo Jesus Pastor Ray napabasol idinapan balay ni Sakyo. Ket apay kay din nga makipangpangan kadagiti man nagbasol. Iti kunanan ni Apo Jesus nga imayak tapno mangsapol mangbirok mangisalakan kadagiti nayoawan. Akas dayjay inyon unatay nga paset ti adal tayo tatay Pastor Ray. Iti nakakitaan gayam dayjay naan-anay a panagayat iti Dios Ama na ilangitan a Dios. Dayjay panangitid na iti anak na. Sublin tayo dayjay maudi a paset iti kabibiyag na Apo Jesus. Actually, one religious writer, Bible writer said, tapno maawatan tayo dayjay ayat iti ama. When napintas nga rugyanan tayo, manipod ya panakayanak na, panakabautisar na. Ngem iti nang nangruna, dayjay maudi nga kapitulo iti biyag na Apo Jesus. Manipod di Genesis, di Gethsemane, di pannakai darum na, di trial na, ingana iti pannakatay na. No makita tayo dayjay, makita tayo dayjay ayat iti ama. No, kitaan tayo, Pastor, ay ayatan agagayem ken kakabsat. Daytoy panagayat ni Apo Dios. Malaksid ka dayjay panangipakita tayo na idi aparswaan na tayo. Idi nagbasol tayo ket isalakan na tayo nakitan dito iti ayat na ije panangitad na kini Apo Isus kada tayo. Hanlaeng ni ama iti nagtrabaho dito no diket dagiti talo a persona na Diyosan a persona nagtrabaho da. Dayjay ko na tayo nga the triumph God. No kitain tayo ije may anak ni Apo Isus na pan iti may isang anghel ni Gabriel kini Maria. Taimbaon ti Dios. Nagbali na problema ni Maria, kasano ka di maaramid daytoy ket awan asawak ket kuana ti Espiritu Santo umay ken ka. Ket ti anak nunto agbalin to ana santuan. So dito'y makita tayo nga daytoy nga ayat ni Apo Dios maysa dagiti triune God ako natay dagiti talo a persona na tapno ipakita na no kasanot kalawa kadakkel daytoy nga ayat. Nga uray ni Ellen G. White, kung nahan nga marukod ti panunot ti tao, daytoy akadakkel ti ayat ni Apo Dios. Saan laing nga di jay, ayatan agagayam ken kakabsat. Uray idi
mangibati ti ehemplo kada tayo ni Apo Isus, ije bautisar na, adat ti man ti ama, dahito ti anak ko adungdungwag, kat bimaba, dahil ang Espiritu Santo, akalang ti kalapati kini Apo Isus. Kan ure ije cross, ije Hebrew 9:14, ije cross, inted ni Apo Isus, dahil abiyag na, gapo kada ije Espiritu Santo. So, dadatoy, Pastor, datoy ti pakakitaan tayo ti ayat, saan laing nga aman, no di kat nagmaymaysa, dagito'y atalo, na persona na, tapno ipariknada anan-anay, no kasanot panagayat na Apo Dios kada tayo. Ti mawatan tayo nga ron, ket dagitoy nga talo nga persona, may sa ti ipakita da, napanggap. No dikit dayjay panagayat da, iti tao. Wen. Nga inton maipakida dati panagayat dati tao. Mabigbig ti tao, ti ayat, dahito nga Diyos. Wen. Nakwada. Isubad damot iti ayat, subadan damot ti ayat, panagtalag, amin iti panagsarbi iti Diyos. Kasi dahil na ibasam doon tayo, Pastor, nga ipakita, kinipabuya, tinasantuan na surat, dito yung Matthew 6, nga dahil paborito yung Pastor, nga ti Diyos na anay nga agayat. Babaan iti panangip sagana na dagiti amin na kasapulan. Babaan iti panangited na kadagiti taraon. Panang ted na iti arwaten dagiti amin nga kasapulan. Kahit nga sawan dayto nga Dios. Ket addaan iti kapanunutan at rigagay nga makirelasyon. Diba? No nang ted ka ti may nga banagan, kahit nang sawan na dati tumubo a relasyon. No agaram ti may nga barok, kasanong orta nga ipakita na nga, ay ayatan ka, kung nanaga, mo ipakita na. Marami din na. Uray pa yan na ibagbaga nga ayatan, no dati titid na, adda kayat nang iruging a relasyon. Dahito nga Diyos, gaputa isu ayat, ipakita na ti pudno nga ayat, babaan iti panakirelasyon na kada tayo. Ngayon ton, makirelasyon tayo kang kuwana, at damot inadya ti panagtalag, damot inadya ti panangisagana kadagiti abin na mabanag. Yaman tayo kini Apo Diyos kakabsat. Ta isuna iti nangi yun una, iti ayat kada tayo apudno, nga marik na tayo, makita tayo, nga dahito nga Diyos sana man nagbaybaya. Saan tayo pagduduaan ni Apo Diyos? Ta isagana na amin dagiti kasapulan tayo. Dumawdawat ka pala, pampanunutong pala, amunan, dahil itid na kada tayo. So nga dapat pagdanagan tayo, dapat pagduaduan tayo, talag tayo kang kuana. Agsarbi tayo kang kuana. Suko tayo, tibiyag tayo kang kuana. Taamin, at daamin ka ni Jesus, dagiti amin nakasapulan tayo. Awang kanyak, awang ti sinuman, andakin ni Apo Jesus, andakin ni Ama. Kuno di imbagang Pastor Ray, ay etan agagayam kan kakabsat, no matmatan tayo, dahil imbaga ni Pastor Rafanan itatay, ni Apo Dios ket awagan da, wano tinagan na ket Yahweh. Ngam impakita ni Apo Isus kada tayo, nga daytoy ayawe, isu iti ama tayo, dahil lang panangawag nga ama, at dati sumrekan a relasyon iyay. That's it. Kasla mapukaw dayjay nagbaetan, agsipod ti masidag nagbalinan nga ama. Ama. Ket ijay naglabas at tayo, apanagadal tayo, kuna na nga datayo ang managdakdake, saan tayo nga ikanti bato di anak tayo, no dumawat ti tinapay. Hanting ikanti ulag, no dumawat ti ikan. No dakayo, kuna na managdakdakes, kasya ti paningipit, dinakarkaro kit din, datoy ama. So, di a relasyon, makita tayo, nga nadagket unay a relasyon ti ama, ken ti anak, tanuman pa'y ni Apo Isus, ti kun kunaan tayo nga anak ti Diyos. Gapukin ni Apo Isus, nairaman tayon. Nagbalin tayo, memory text, ibaga na, nagbalin tayo mutan nga anak ti Diyos. Iso nga di relasyon tayo ti ama, numampay, hantay nga maikat nga Diyos tayo, ay ito nagagayam kan kakabsat, hantay nga maikat nga iso, kat padayawan tayo, akas Diyos tayo, nga mabalin tayo nga itratar, iso na, nga ama tayo. May baga tayo, kenkuha na ti problema tayo, madawat tayo, dagiti kayat tayo, apagsayaatan tayo. Ito na amin dagitoy. Awan ti guyuden na kadagitoy akasapulan tayo. Pastor Ray, ken Pastor Leo,
tapno makita tayo dayjay naununeg nga insuro ni Apo Jesus. Iti pan nakarelasyon dayjay sa umgamin tatay Pastor Reyna, dayjay kayat iti ama nga mabukil dayjay relasyon, si bibiyag a relasyon kada tayo maamin kakabsat. Isu nga uray pay idin nga insuro ni Apo Jesus dagiti adalan akas pa nangisuro namet kada tayo iti panagkararag. Alain tayo ijay kararag nga insuro na kada tayo ijay Matthew 6 versikulo 9. Kunana, amami nga daka sa dilangit madaydayaw kuma tinagan mo. Umay kumay iti pagariam, maaramid kumay iti pagayatam, akas sa dilangit kastamet dito'y daga. Ited mo kada kami iti taraon mi iti inaldaw. Ket pakaw wanen na kami kadagiti utang mi, akas iti pamakawan mi kadagiti nakautang kada kami. Ket di na kam iyeg iti pan nakasulisog, no diket isalakan na kami iti dakes. Nyan nga nagpintas. Nga kitaan, nga intugayam no umuneg tayo iti relasyon. Ket mabalin tayo a katungtong, kapatang, daytoy nga Diyos nga iti daan at tulag ke anya nagan na Yahweh. Ket itatan agbalinen nga isun iti ama. Naunag ngem si bibiyag a relasyon. Tadayjay sigud a Dios nga isu iti Yahweh, isumeten itata dayjay mabalin tayo nga naganan Ama. iti ama. Ket daytoy nga adal nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Buklen na nga rod dayjay kuna tayo nga relasyon. I like your term, Pastor Ray. Dayjay buklen na dayjay Relasyon. panakirelasyon. Tayo iti Dios Ama nga adat sa dilangit. Ketno alain tayo daytoy nga binukal tayo. Kunana ni Mrs. White, kabsat. I would like to read it. Kunana. In surat ni Mrs. White, it is Signs of the Times, September 30, idi 1889. Our Heavenly Father has expressed His love for us individually at the cross. The Father loves us. He is full of compassion and tender mercy. Anyan nga ayat. Katagsipod tadayjay nga ayat. Intud na, pinalubusan na, nga ni Apo Jesus nga bugbugtong anak na, ket maisagot iti biag na iti cross. Tapno mabukel. Mabukel dayjay relasyon kanya tayo. Dati malagip ko kayo, Pastor. Well. Yaman tayo kadijay. Di ba tari gagayan ni Moses nga makita ti rupa ni Apo Isus? Well. Iyan nga tulag. Ket apa yung atapang panunod? Apa yung atang atari gagayan unay ni Moses nga makita ti rupa ni Apo Isus? Ngem saan nga impalubos ni Apo Isus nga awon ni Ama nga ipakita na. Mabalin nga tarigagayan ni Moses akitaan ti rupa ni Apo Isus ta intun makita na ni Moses di rupa ni Ama at daaminen kang kuana. Di panang kita na laeng ti rupa ti Ama at daaminen akasapulan na. Agsipud ta Kasi lalati bagbagam, He has everything. dayjay tarigagay ni Moses makita is na. the suma total. Adami na. Adami na yun. Awanan ti pagkasapulan no na. makita kon, Adami na. adami na yun. Dami nga kasapulak, naragsaka kon, adda kanyak ti biyang agnanayonan, amokon, ti kababalin ti Ama. Ngem, agsipot na dyan ti tarigagayan ti tao. Ngay sumot ti pagayatan ni Apo Diyos, Ama, inted na ni Apo Isus. Ngay din inted na ni Apo Isus, nakita ti tao, ti rupa, ti Ama. Okay. Nga dyan nga rupa ti Ama, so dyan ti dayag na. So dyan ti gloryana.
Sudah iti biyag na, sudah iti biruken tayo. Tapno maadan tayo iti biyag na. Ngam, saan nga nang nangruna nga dahi material na bambanag? Biruken tayo ti rupa ti ama, tapno maadan tayo iti biyag na. No. No, diket di bunga, laangan ng dahi, iti panangkita tayo nga, panang tarigagay tayo ti rupa ni Apo Isos. Dahi relasyon. Dahi naragsak, apan nagikadwak yung kuwana. Dahi, nukad kadwak ni tatang ko, makitkitak ti langana, makitkitak ti rupa na. Kanya pa yung pagdanagak. Daming kanya ko. Nasayat iturog ko, nagmamaneho ni tatang ko, nasayat iturog ko, ang pagdanagak. Tapay, ipainan to amin ang kasapulang. Okay. Yaman tayo kabsat. Adopay ko makait, no palubusak, digiti kakaduak, adopay ko maiti mainayon. Yaman niya lakit din, tadumtengen, iti tiyempo. Kaya tayo nga buklen, iti daytoy nga inadal tayo, iti patyen mi, ken kayat mi, ken tarigagay mi, kakabsat mi, gagayem mi. Ket kadaytoy nga muna nga leksyon nga inadal tayo, ket nasursuro tayo, nga da iti Diyos, Ama, nga gayayat Agayat kada tayo. ket agsipod tayo, ayaten na tayo, guyuguyin na tayo, kaday nga ayat na. Agayat na. Agkararag tayo kakabsat. Man nakabalin amin nga Diyos, amami nga dakat sa dilangit. Agyaman kami, tadaytoy nga gundaway ket naited kada kami. Nga itatan mabalindakan nga ayaban, nga sikay iti Diyos, sikay iti amami. Wala. Agyaman kami o Diyos, tano agtalek kami ken kakit ited mo digiti amamin a pagkasapulan mi. Nang nangruna ama inted mon iti panakaisalakan mi, babaen iti anak mo nga ni Apo Jesus. Agyaman kami o Diyos, tadigitoy ket isu iti pudno nga insaom kada kami. Ket sapay kuma tadigitoy nga kinapudno ket agbalin na paset iti panagbiag mi. Ingganang kadayjeng aldaw, nga iawid na kaminton ita pagariam, ket dayjay nga tarigagay nga makita da kanton ti rupan-rupa, ket agbalintun nga pudno nga kapadasan mi. No adaman o Diyos, dagiti nagbintutan mi, nagpasulan mi. Dawatin mi nga pakawanan na kami. Itinagan na po, may sos dinawat mi digito. Amen. Dimteng manen gagayam kan kakabsat, iti oras nga masapol nga agpakada kami. Ket namnamaen mi nga intunumay nga lawas, adda kay tumanen nga agururay, tapno dayto nga gundaway nga ginadal tayo ti sauna po Dios, ket isuntumanen itintay nga ramiden. Tit kung arod ka digiti kakaduak, iti panagpakada damit, panagyaman da kada kayo, Pastor Ray, ken Pastor Leo. Agpakata kami na eten agagayam kang kakabsat, ngam itultuloy nga awis mi kada kayo. Ken iyawis yung matkumaka, dagiti gagayam yo. Tap nitultuloy tayo ito no umay nga lawas, ti panagadal, kadagiti sasao ni Apo Dios, nga dagiti banbanag isudat mang patibker, iti pamati tayo, ken mangan anay, iti nananay a relasyon tayo kin ni Apo Isus. Nagpaay, iti panakaisalakan, ti tumunggalmay sa kada tayo. Wen kakabsat, adada nga rumangrangrang ken lumawlawag. Iti panakamu tayo, iti kababalin ti Dios. Ken ti panagadal tayo ti sauna, pacheck nga iso ti kasapulan, ti kararwa tayo, tapno rumagragsak, iti panagipagna tayo ken kuana. Naimbag ngal daw tayo amin, kakabsat. We are people, and we love to get connected. We connect as families because of birth. We connect as friends because we click. And we connect as communities because we care. Seventh-day Adventists are people who connect in communities called congregations, which in turn connect to form conferences, who connect together to form unions, divisions, and the General Conference. Why do we connect? It starts with a connection to the Creator, who invites us on a spiritual journey. When we journey together,
we can help each other along the way. This journey is a journey of a lifetime, and as we learn and grow, life becomes filled with meaning and purpose. Our greatest joy is in helping others along the way. Wherever you are on your journey, we believe that we have something to offer that can make your life more whole. So the next time you see a Seventh-day Adventist, remember, you're not looking at someone who stands alone. They are connected to a world church that has 18 million members, gathered in 13 divisions, comprised of 122 unions, formed by 600 conferences, serving in 140,000 congregations in 208 countries, who worship in 924 languages, and they all want to connect with you. Presenting the best news in the world. You're watching the Hope Channel. For today's Hidden Treasure, we will take a closer look at a lamb. You see, the idea of a lamb is very important in the Gospel according to John. But what was so significant about a lamb? Well, when we look at John chapter 13, we read about the Last Supper that Jesus had with his disciples. We often think about the Last Supper as the Passover meal. But if we carefully read the Gospel of John, we'll see that that's not the case. You see, during the Passover meal, the centerpiece of the meal was a lamb. And the Passover lamb could only be eaten if it was slaughtered in the temple at the very same day of the Passover meal. Yet, in his Gospel, John seems to go out of his way to let all of us know that Jesus and his disciples did not eat lamb during their Last Supper. Let's take a closer look together. John 18:28 clearly states that the Jewish leaders led Jesus from Caiaphas to the Praetorium, but they themselves did not go into the Praetorium, lest that they should be defiled, but that they might eat the Passover. So, this would mean that the supper that Jesus and his disciples had took place before the Passover meal. We get further confirmation of this in John chapter 13 verse 1, which states that the Last Supper took place just before the Passover festival. This leads us to a very important question. So what? Why does it matter that Jesus and his disciples did not eat lamb for their last dinner, and why does John go out of his way to make sure we know that? Is John trying to say that Jesus was a vegetarian? Definitely not. The reason for making this point is so much bigger and so much more important. We see the reason why the very next day after the Last Supper, Jesus is crucified at midday. It was the very same time of the day when most scholars believe the Passover lambs were slaughtered in the temple. John tells us that Jesus and his disciples did not have lamb at their Last Supper because Jesus is the Lamb. He is the fulfillment of the Passover. Just as John's Gospel states in the very first chapter, Jesus is the Lamb of God who takes away the sin of the world. And that's today's Hidden Treasure.